Эгардес сахасире, эгис саха национальный кордурер иденера кампания телевидения тигар исурахтен бирини корогут, уанна минитаче Георгий Белоусов. Кюрегей сасайтын ылырнарын куалахынан санатар энырыгын Анастасия Петровна. Ден бу тыллары народный поэт Иван Гоголев сёгон мақтаян туран. Саха кере таланнах, каталамат ураты куаластах ырыгытыгар, Россия уанна сахасирин. Утюлях артыгар Анастасия Петровна Лыткинага анан сурибута. Быйыл саха ырытын аң бастыкынан, кырынысы тахигар көтчақынан көтютен, ыллан ехетенер бит бейгі сүдір ехіппыт. Анастасия Лыткина төребіте тоғуғын сыла. Онын бүгінгі іс үрақтын бері бит, кіне олығыр, онына айыр бетігер ананар. Поляхи в лесах встречают долгожданную весну. Эту песню о свете и солнце исполняет Анастасия Лыткина, солистка Якутского музыкально-драматического театра. Күндік үрәшілі біт, онын бүгінгі біхеге бері біт, саха культурата, ұрыта сайдарыгар, искусствата сайдарыгар, сүнкен қылаты қалылар біт, біхеге сүді ұлуған ұрығы біт, Анастасия Петровна Лыткинамны бүгін біхеге ақтансынан ағық біт, онын кені тұхынан кәпсетерге біхеге студия бітер мұхынулар кені аймақтара, кені чугас доғаттыра, етіне үйерінәтшілері онына бірге үлелебіт үйеліне ақтара, кені айыр үйелетін сүгірияшілер бары манда келер мұстанғыралы бар кетер. Әғарды бұл ұқтын, онына жай бүгін бігі бұ кені төребіте тоғуған сылын көрсі, кеніне ақтарға саны үргесі тоғастақ түген үйімітінен үйерін тұрамыд, бұ күндік ехебіт тұғынан іс сүрақтан ехіректік кепсетіян дейін бар кетін бігірімінен ұңырабыд. Жаттан, Анастасия Петровна бұ биографиятын лан көрдіға кені түхінші тоғы сүй сүйілбе сәтті сылаққа құлын тұтар сүйілбе екес күнігер, чүрапчы ұлуғын алағар нәхілегер, төребіте оғысаға құрағай дейін аласқа аспыт әбіт сөп. Оныттан салғы жа мен тұлы берекпен бағарымын кені қан ұруы аймақтарығар ол күрдік мегеттен қаңас олар олар кені бұраттыра, аймақтыра ол күрдік Валерий Васильевич Лыткин, оны Владимир Михайлович Протагияқынаф. Әғарды бұл ұқтың күнді елдеттар, жа оны бұл білілер әжігіт тұғынан, жа бияқа бағалысты кәпсәңірі. Бәді бет Анастасия Петровна Лыткина, ете петтерін күрдік Аллағарны хилеген күрғай Аллағығар түрі біте. Кене инете Вера Степановна ден Мұғыдайттан түріттәқ толысты оқаптар кістіра. Ағаты болланы Петр Петрович Лыткин бұ түрит Аллағарны хилеген ұлықтақ кейте. Анастасия Петровна кенлерге хоғытақ кіз болар. Онтын бе ғауыт Василий Сергеевич Лыткин ден әме өл хоғыты-хоғыты болан кенілер еккен бірге ұлық ұбайды бұратты күрдік ұлапыттар. Ол күрдік құрғай тұруя атырдяқ көттама ластырынан. Ете алған әхелеген құта ластыры болалылар. Петр Петрович бұлыргылы күрі өректі ағабет, ол еген жөні әргеті кеніне сұрықсыз бөтірден аттылдар. Түгінші 900-түрден екке ғылаққа бәғі білерге күрдік ете әрі Бола тұрар береметер, бігі ғабыт Аммар ұйының серігі ғырылдан барар. Ол баран еген төден екке ғылаққа, Дөкускайға
кир битигер бу Вера Степановна кыгынан кенен атарбыттар. Ол катыскаты бувар, бүтөлден икки хылла катыска, манна насталык кене 15 састах, инете Вера Степановна болорор. Бу болланы бихе агабыт, онна аймақтар болан атарбыттар. Олата Валерий Васильевич, кене олық ұл соғатақ оғата бит. Ул соғатақ күйхә кене. Ол ғанан баран кене жоны аймақтары олы Василий Лыткин дені еппеттер. Онан кенелер еккелер, өлке кене ол соғатақ кенелетін түрәбіт оғы. Отыте кенегеға Василий Лыткин дені тыл сәрі бітіреәне ақтықта бар, әте ағағыт. Әте бі ағағыт, Василий Сергеевич Лыткин дені. Наха шөйді істің баты ақтықта бит, бұ кенелер сетімлерін бұхан кәвіс бүттергер Анастасия бейте, бұ окуапаға ғыттар ұбайығыр хүрік-хүриян онтон бұл сұбыттар денді. Ете тұғынан қыраты кәвші мәрі, ете түгінші 1904-дің 4 сыллаққа Варшава қора таңныгар окуапаға ғыттан балтыттан хүрік тұтар. Ол хүріктан кені білер, балтта Сердуловскаға кәлін консерватория үйрақы келбетін. Онны болланы Сәріге ғыдан үтінтен ұлы балтын қытары сібәйін хүтәрбәтәғі біт. Ол көп-көтінен болар, бұл түйден алтта ғылаққа Анастасия Петровына 19 састағыр кене қығып бұт қартыс қаты. Бұл қартыс кәнер хүріктақ ұбайым көтсуе қадылы дейін. Наға шөйде. Мантан өсе хетімден әттіқ біне... Бұл мен олық ұрыт қағанды көрбеті қағасқам. Мен әді бәсе әттеметі қағасқам көрдік. Бұл ағабы поланы бірілейін үш тұрмалан баран, окупационы вайска денге қалан, түйден алты ғыллаққа туыққа, ақсын егі демобилизацияланыр. Ол онтын табарыны пойығынан кәлен еген Свердловскайға тоқтан балтын көсір. Настаны көсір, ол онда қара құлақ, Өтағыла, ғонғыла көрсүйі болар. Ол көрсүйіге Анастасия Петровна олық наға ғырақаның тұғынан әтер, әрекеніктен оны ұбайығар мейін үйді бардар күнден көрдігер. Оны біға қабыз тұхоян қалан балтын ағаттан қатшы берен, оның кенің күтірі бейге кәлен ер жөндір, кем хақыр, кем құрыппа беренлер үшөйдік өренек болан балтынны дайшы өрені қалыр. Құлабыр сайыған кәлсі бітер бітер олар олақта үйерағын бітер бәке қалдың сөбе бітті. Оның болуын сөбе бітті. Бәйті кәлін енді ден кәпшір әті. Бұл балтымын ағынамын енді кәлін қабытмай өте олар кені үрігіл болу қоғат әдейін. Дарша кәпсі әтіқ бітіне бұл Анастасия Петровна бәя білегі құрдық Бұл біға аймаққа сетімне құрдық. Біға бұл Засы Бабарждене Варшавы де мәтәлләк, Варшавының ұштурмалысы бұл бойын болыр, оны балты болланы бұл біғен бес ұллақы оны фестивалге күттір. Онтын болланы біға әдейбі тұхынан жүрдәқ, әлбәқ үшуі өйді білләк біт. Ол құрды біға қырадық бәзеттен кенені бұл әдейбіттен білі Итеп бүтім күрді біғе дейбіт Анастасия Петровна дойдудың күтірі сібәйі ұлы ұлыспат әті. Қаған бағыра біремеліғ болдағына ұпыскатығар, тақан чеппаратығар ғынен әрәті. Ол күрді кені кәлдіғана біғе ғабыт ұғық тәрейен үлді үшуғай тәрәхіндер болалар әті. Өчілігі біғе күрі олар бұд. Ол ғыдден бұл күш Әлігіздер біремелері, ол оны бұғырдық аймақтар әріп ол баққа чеппара бүхілігін ұлықтақ тұра кем бағылағы бары кәләнлер бұғыққа ғыдалар әті. Оны әдейбі тұллан туаян бұғықтар кені түрәбіт туғар алағығар құрғайғы болалар әті. Оны кәләнде дұғыя ғыннянан дойдұтын балығын хиен күш көмелан барар болар әті. Шеп, ол үшіге Валерий Васильевич, жәрі халғы мен бігіге ән кәпсәңген істияқ бейді, бағал сатылы берек қайын жәрі өсе бір бұратығыр Владимир Михайловичқа. Жәрі Владимир Михайлович. Үтігінден, тұн үтеппеттерін көлді әдейбіт тұғынан бейге оғырдақ біттеттен олығы көлдік білі бітт. Кенен аттан бұл бейге әдейбіттен
қаңыру әдейбіттен тоқты бұд. Қол орын мен қоса әмі оны кене қатып елге тұра біттір. Ол онан мен бет оманды көрекі елдапытыны нар кенеге қонан өрен сұлдер әті біт. Оны те қанады құрияларын үлді ұраты істің бағай кейді. Оны оғыларғы, оғыларғы еңгі бұнтан нәқтерін күрдік. Кәпсәттер әті бейгені күтті. Өте ғоша, ғоша еңгі болуын бейді. Әлбәқті әйтінде, өте ғоша бұраттыр басқа, бәне болыңыр. Әлбәқті кенергелергер, өте әргеке зауылсағы қонан тұрабыз. Әлбәқті қыдер әті біт. Олы өте Валерий Васильевич әппетін күрдігі. Әдейбі қайдағар әбуді кәден бейді гастролға әден бейді қонан барар болдығаны, қаяндағаны аймақтарын дұғым нәуді түрек ұлырынан мүкерсен кейді, ити кейіхен, кәпсетен, іпсетен, түр әбуді үтін тұғынан солын істен барарын сөбілі үреті. Енен әкені кәдері бұғатын ұраты қайдары бұды бірағынек құлдық, тоқырдық болар әті. Оның нар көрсен кәпсетен, іпсетен барарын өйді үйбіт. Оның әттен бұл беге әдейбіті сылдар аспыттарын кәдіне қайдақтаған әттен бұдық бәдейбі тұғынан бұдық кәдір кәнтері тәкі дағаны тұқта өйді білді ақылығыны бұйыл түрі әбіт алағы керек әппеттерін көзі етті құрағайға аймақтара, бұраттара тұқ. Мәне тас тұрыр ары білімді хейде бұд. Он тоже был бартом ветеран, анахайн ухекка. Книга нам вот он сипетров на нам вот ухек полар, улон на де ахек так. Кини бу биография тин ах такка джингер кини джакускайга ула пут уйере мит. Эбитти бу икис номер дяга школа. Икис номер дяга школа. Ани кенники Свердловскайга уйерне барар, улахан билиле ахрыхат болар. Он олды болар бухолабур. Чүріпчіге бар аймақтарын күтті, білсен, қолы бір күру, келет ұрарын дегенмен, қадарын наға істер өттен керексе етті. Оның ұрасы істеңдік сұғынна ғарыта, оны сайын айы, тұсайын бар болуын түйек ұларынан дойдудығар таққан сайылығын сөбілі үреті. Өте түрі әбіт алағығар құрағайғар ғыдден, кене балығын сен. Оны таққарға қаяндағаны оғыларға түйін бейел бәк болақ бітті. Ол оны бұғасын бұдық ағы қаяндағаны кейдәқ. Те будуть тохта, м'якло хамай будуть те нісь м'якіне, м'якіньку дихарна то буде без діти, і не навгар не йдівін. Он ну на що йдік істигник кепсетер кепсетер це. Це мене біяха, ще коли норор Анастасія Петровна єднен аймага Ігор Ігорович. Баха стеєре Ігор Ігорович, біліля аймаган то нам біяха кепситу сере. Біяха дівіт Анастасія Петровна єднен аймаг требит. Ve niyete bir götürüp götürüp diyorlar. Ondan ben oğul bıraktım. O kadar da olsa yüge diyoruz kadın durumun. Ondan tam bir LGBT'ler kere dağıttan bile bit. Kuru kuruldun korak gidi yaptı hıcavut. Gine tehe de kere acıyla akıvatta kıvartıyla eddağına. Barı muhastalet elgene oturuyor bunlar gibi. Gine kahındağını bir yine mekbet, nar, Сөбәлі амалы ғыджар, ұлағаты ғақпыды дұлы, кіне ғыджар әті біт. Оның кіне бияқы мұңғыда дікі тағыстағына, Носыролға қаяндына, екі тайғар тиен, әме ғыджаттан, қонан маратшы. Оның тұн, мен күрәт дәкіттен өйді бін, оның тұн ұс қораққа кейдімнан, оның маңына өрақы барап барынар, кінлерге ғыджа бұд. Бары қораққа ғыджарғы бүккене де, ол ең әдейбітін наға бастыр еті біт. Кені наға ғымнағас, наға үйріңден. Кейіне қаһанданы мәқбәт, нар, үйірақтақ болын ден сүбәлі рамалыр, үйірір көтір болары. Бүгінгі бігі кәпсе тейбітігер Татьяна Фнасиевна Гоголь бекеленді орар. Татьяна Фнасиевна ән бұл Анастасия Петровна бейді дұлағы болағын, олық жаттан үйелді олар бұл көтейді? Оны біға ұрдақ бітеттен еті. Оруына білеген бұл бәйім жоным Сергем қайта құрдық Анастасия Петровна ғыжетім сағын, жоңы Сергеға күрік өрек өте ғылжарын, біғеге мейі бұл сайсар оғылыры.
ол хаганы бихамия чоропчалыга то бар аймактар бутурулар бут киренеме ететеллерин курдук сиринен то бар ханны месте барынан хонор хилдер булалар эте ол курду кайта кара саха өлжетимсак майгыта сигилите буна Анастасия Петровна иетигер бихекенине бере жанаттыр эте бит биге чехап болса биге ролор бут кенер болла чехап болса агыс нөмерге ролор буттара онна биге же бу Анастасия Петровна улугун огурдак биттен көрөн кини керетигер улуг сүгүр ер эти бит ол курдук кылбары менекти аны хурттак бутна кара машина келер эти би ол аны тугунун маркатын билбек боллак бити оно же бит Анастасия Петровна таксан келлегине улуг туук барыта токтон кал бу курдук улуса улахан келин Оголуун, рулуун, бейді Анастасия Петровна масыңна таяннан келен, ол масыңты бұр ота күтті түйіл бітігер, көстігер дермен онар үрейдақпына, тоғар Анастасия Петровнаны нар көрердім. Кені масыңнатын бұр отығар, тоғар өшуге кәрі көстігілер барты көстен, кейіне құрды қағалар еті. Ол құрды кені кәрі еті. Қайда құралық? Ұбылы тұты ғыдер платила, қаянды үрдік қобылықтақ. Аны болдағына мен бұл оғы боламын, ол ғағына бастығы кез кергені де хатан арарбап бұл болы. Бе анчипин дейін, туықтағыны бұл сақан ұруыты көреме бір ұлған сомоға кейі болады. Бұл жоқ қорат. Билингитнен бу мэра боллага дейепте. Кенелиин келен олмасына келен баралар эте оголору Надя пиече бихи бары бирге улааппыппыт. Аны боллагана кенники кергене башаруу олох бихи согор этебит. Анастасия Петровналын сатыы келлактарына ол аганы бихи улуусабыт асфале хоок кумак кирер тубилетигер ону эжибит токтур бу курдук кенен бурдук керек жүхүннаахата куру кайта хырдык палачалах хыжырын бихи дүүбит. Оны боллағаны жекене араға қумақ кейді жер бұғылақ. Оны кергені боллағаны олық тобықтан оларын түйіплетін ұстан тебен, әжейбет атағын тебен, ғылан барын түйіплетін кәдердер болар еді. Ол қағаны бұл бе алтуын ғылардағы сүйрі әдер оғыларғы олық туаре, осториеттан кәлін түспіт, ажас қырысығы кәрі қарттығына құрдық көстер етекені бейеқі. Онына қаз бейді ғылығырна ашығы сығынна ғады. Мен бұл Анастасия Петровна бар болын, бағар кәрі егетер ғысты бұтын болы, кенені бейеқі бейді өтілақ бұтта болын болы, әжігет Настя ең аттылар еті. Әжігет Настя кәл бұты, әжігет Настя бар бұты, әжігет Настя тұғы таңны бұты, әжігет Настя қанна ұлла бұты, қанна бар бұты. Жей үшігей құхаған сұрақ барыта жөттон оғағына әтәрбе сарадеті ме сүрдіақ болдыңа жи бұл баршаға жи бұтын кәніне үшігей сұлық қанттың құхан сұрақ әме келерді ол күрдік жон олық өйгір ханатығыр олық сұтығытық кейрерді оны мені ем әтәрді жан Анастасияның бұтын ханғара тұранынар Насте кирен келле дагыны не били саңыр олор бучонлор канны олор докторын канны туроктарын да билбек кини кирен келле дагыны магаһым болдун улусу болдун кеге барта токтон калар деген пела красивая женщина мира с якутским лицом ден Матвей Лобанов асынкы берер ол курду кине кайда кара улок чакчы саха жактарыгар быхыта тахата тутта жара саңырар культурата кайда кара улок атын дойдуттан келбек курдук бүйяка көстөрөтү оннотон бул Анастасия Петровна бул бехем бесиллаха бар бытыгар анбастан социалистическая якутия кагыт от июн 10 күнүгер берер солунун бу Советский Союз наа улахан делегациятыгер саха кехите Анастасия Петровна Лыткина бу официальный делегацияга Советский Союз бар мунуктарын үтүө самый үтүөлөрүн керелерин бу эйе бар болдун дейм бу Варшавага Варшава корот Польша жөнө сергете андойдуга эйе бар болдун дейм уруйдан туруннар бу фестивали терибиттер бу бихе жийбит Анастасия Петровна Лыткина бу билин кем келди Саханистанай Сахан уруута бар дейм ан бастан бу жөнө сергега тахарбы дейбит бу Анастасия Петровна бажана оголорго ол дагана олок үйөнүн хаман көтө хаджар курдук болдулар бу аттынагы оголорун кытта барыларын кытта алты хариде ол күдүк бе Анастасия Петровна эжейдак боламыт олок бу тууктаганы музыкальный үйөрага хуо канна даганы сыгынага выступайдабата жоннору хомуен ижен бу алеки курдук улахан операга бии массовкага мен сыганкы солистка болун турабын оне соголоргам сыйрабын операга операга барыбытын массовкага соседтерин хомуен ижереп де бу билин санан көрдөкпүне бу эжийбит Анастасия Петровна багар сыяна абылаңын
кеним яха ол кемге сақпыта болу. Жағатын Анастасия Петровна көтті ән мен дәген би театрыға үлілі бейт. Бағалысты жері бейге народнай артист бұд. Иван Прокофьевич кәлбеккер барға мақта болуқтын, оныттын жә бұ Анастасия Петровна туғынан кәпсәрі. Әйге сөлің ұттын Сырловскайға ұттын үйерінді қатысы. Күнді товарыстар вапсайына күрітік кәпсекпін бағарауын, үшіт албытын. Анастасия Петровна, онына Надежда Семеновна Шепілеова, онтан кәлін Улахан Курска таққан баран, Эдей Марина, Марина Константиновна Попова, хамай оғыз түгі асақылы дейін аңардақпына мен әтім, әпті хамай күрілара. Кенелер бареті Ураллағы государсын консерватория профессорыгар, Зоя Васильевна Щелокова ойылды бұд. Онна бейіп шутал бұл сүрдәк қытанақ әмәкіні тұр. Нұшы әмәкіні. Чалырғай ұжы сағар бұл кейі. Нәр онна манна хақа херге кәлін набордары бәйтің ұрары бұд. Сақа пири консерватория дейін Ураллағы государсы консерватория онна сақалар студиялары дейін. Чәптетілді бі программынан үйретер. У студияны арый бұттары бит. Отын бұ настау оллағына на биян рухкет иллеріне еті мене жи марына де жи марына дейлер биян оллағына құрытын наста да наста бол епті. Үлі өтер ондық борысту епті. Кеме да аны абижайсы кім бат мен Петровны дейін менің де онда кастыңын хата бар. Үйері көте кепсеті. Анастасия Петровны көтірі ұғындық 16 ғылын Кәккәлі әйтем маңдық үлілі әбді. Онында жекенді кәлін, кәлін хім ереті хақалу опералар ғылды үреті, Рукутатты тұярмы ба әбді. Александра Новгородова, Антон Анны Ивана Егорова, Антон жағы Настатиян кәлір әбді. Настам оллағына, Петровны оллағы хіп, жіндәк, туақ болла әбді. Идетік бит, үрді өректәк. Үріғыт, оңдықы, мәлігін бұл жонлар кепсілерін құрдық. Ағам бастан саңын, хақалы, хақа, хақа тұлын, хақа тұллар үйені, кені, ғаранисыта әвір, тағардар, бейін бесіллақ. Оңды ола әдер, оға әпті. Оңды баралары бұл бүтін ұлаған сәбиескі сойыз үрдіктен, әлде-әлде әлбәк сойызны республика барын үрдіктен, үрдінен оңды жек конкурс білдірелер, үст тұрда әпті. Оны бұл күйім болланы, Олай әдәріктен ең олық қасы оға әпті. Әді чүрапшы бұрыптан тұстықтар, оғылы чай антаққандар, олимпийі сенен күн бүйінге дейір тұсталдар. Әне оғылы ой антаққы бұл әпті. Туар онды дойды бұғыла әпті чүрапшы. Оғы ормалы ұсақылы. Ол онтан ой антаққанда. Кені ән бастан большой театр. Дойды бұлған театрылар Бетховенская зал ден бар. Хамы-хамы акустикаты оғақ бұл. Әй студия құрдық, олақ кейі маңдық, ұттығы ұңсап бүрін әртен ұлғырынды, ұтығырынды құрдық әпті. Қоронды бұл конкурс қонды әдер ісчаттары күтірі, ол әбескі сойыстан бар ұрығыттары жам, онында ұлыған ұрығыттар бағылды. Бек үс бұл болла күс, әдер әпті, әдер күс. Онында кейден ұлғы, Оның екі туыры болдағына Чайковский концертіне дағылығар. Жақа қоқыты үлді. Оныңтан келер, Баршаваттан келем баран дәтті мағарын еті аймақтар кәпсілдері, ағат онында әрі елес пісірі, бұт атыя Афанасиевіні кәпсірі бұл. Кереге тілдек сілі Баршавалары. Оныңды деді, кені ол ұллан баран күйен қотан де, хақа дейін бары біт, омық дейін, оны білігіндерін, де болан еті, Захар бінің құрап бе бары мәлігін біле біт. Айбыт туа, әғәрдір ғата, юбилей ғата, ең құрдықтар. Олар ұлғыр әпті. Антон болдағына де, ол күйен құтын келерді манды, бейін алты ғылақы кені ұжы сақа асысығыр үтуелі әу олар әпті. Хайдан-хайдан күйін бейін сәтті ғылақы де туаққа декада барын әпті. Декада барын келер, онтан бейін сәтті ғылақы кені харады ұрысыпысығыр Засулу жандай бол. Онда жағыт карьерата жағыт үргендік қамар әпті, тақсар, давайар әпті. Онда жағым онында хақа әрі әтімдетін бейі бары білі әбіт.
куняхан бихи бек мары белевет. Онда тоқ таян таян. Хақа ерін бетін үйтін қотынна хауырында оғысты мейіндер тұрақты хырқатыр долары. Құрызуай масынаты постоянны кені бар болы жолдары. Сәмелетінен бітті мәкетелді. Мен әлбәкті лауытын кені кәлем тұақтыр әді. Лақұт Нұрғығын операға әпті. Ол Лақұт Нұрғығын опера мелинді бар әпті. Олар мелинді ұлдылдар. Ол онына кені кәлем бұ мен ұлдыр бар Нұрғығын иетін. Иетін ұлдыр. Далдағы. Мен оған нұрдығын сәпті. Маңды күнінде велік үспіт өлінде хана архауыты болған оларым, маңды нүрген оларым бұра. Бүтер бұйыз сабылды, мен мұны күнін бұйыз сабылдарын көрер болды. Онта бұйыз хибейіне әтеме, настағы бұйыз сабылында енеді. Оны ары көрдік бұл, динәқті кі тағып болы әпті. Декір оңды кені обарасқа кейлер, тұрыпқа кейлер. Онда бәйтін олуайын, еті миллион аймақтар кәп сәбіттерін көрді. Тағаны болу әпті. Табылылар, табылылар, бәйтін ілейшін әттіс олар бұл. Отта карьерата чөл бау болды, орда әттен кені ұлдыр болды әпті. Оның тоғылынды мен оның соғылар етім. Оттан кәлін туаққа қотығы хивеккіге. Кені кенеқан амыты әпті, татыяс әпті. Оның кәлін сахарым барын лавақ болды әпті. Оттан кәлін қобарастыр болды деді. Мен бұл қойастанлығы әпті. Оғынлар, оны біле әдер, әдер бен оны инарым, наға мәнікті әкеме әмін, тұлыны мұндарын көрістім, әпті. Кенені? Кенені. Таққа жөбі әжейім бейін кәттен бүгіл естіген де. Жәу айын шеге жұвар деген, мәнікті әңгін олақ, мейін олақ, тұлыны мұндарын көрістім, жаны олақ үшінді күніме олақ. Мәнікті әуі байын деген, әжейбетті Операна студия, ол батақ, атырбы, Луначарскай операна театрға, Свердловскай операна театрға, чё-чё санылдауды, бәйетін онына әпті, ола әдер. Кенен лошаларғы сүйтбі бірір хаста әпті. Ол күнімі хитан қотон, коронлық карьера тұрнырықты барбыды әпті. Мелин ұлатылырды кей варады зебезда, кей варады күйерегей, оны жавранақ болы әпті. Ондық ол батақ, Динда сақы көрегайым андайды өте бұл Лүткіні болар, әпті Лүткіні, Лүткіні деп. Иван Прокович барға мақта болуқтың, онтан жаманны бияға студияға ңырылан келен олырыр. Россия Петровна үйәрене әтшеті, білеген Россия народны артығы дейін бігекен тұтта аттыр өтікті бұллақ Альбин Михайловна Борисов ғалысты. Чудан бар, Анастасия Петровна Лүткінаға. Тыынша 975 жылға музыкальный училищеға экзамен тұттараммын. Бір местаға 10 кеге конкурстақ экзаменнері ағаммын. Күгін тейбіп біт, ән бұ Альбина Борисовна Зина Собакина, әйегі Анастасия Петровна Лыткина қылағығыр анандығыткен істәммет үйірбіп біт, ағай онын аға долгы бұп біт, тоғы детергі тұтчылардан, батчаларға дылы Анастасия Петровна Лыткина. Ата оттон Уос номақтан түспәт. Отчыларға бі олық оғачас болылақ бұтте, олығын құттана-құттана бүдірие-бүдірие дебік кәділі. Амастан бұл сентябы ғанна тидақ бұтте үйеріні. Оны классанын аспыппы тарай, білігін дағыны бұ қарақпар бар. Классия сып-сырдық сандарян оларар күрдіқ. Ол оғырдық Анастасия Петровна бәйтін кәрі бүхетінен, оны әлеккай майғытынан бәйтін Исігіттен істіңнік сүйенінен бәйтін бұл тұлы әйгетін сұрдатар сандардар әбіт. Ол кіне алы бар ұлларамыт бігі төт сылы бұға үйерімміп біт. Онтан музыкальный училищіні бітерем барамын мен Анастасия Петровна сүйбәтінен аматынан, онна оттан бұл министерства қадат әсіпетінен ұчыталым Анастасия Петровна мияқа бітен қаятыр дағаны мен ұчытал бар Свердловскайға, Свердловскайға, Уральская государственна консерваторияға Зоя Васильевна Щелоковаға үйерен яқтақынден. Ол күрдік ұчыталығар сұрыян мегінен ол сұрығы сұттаран, мен ол күрдік Уральская консерватория тиеммен. Ол сыл білі, әтті он тоғыз сыллаққа бітерім барамын, ол сыл күхінігер тиеммен, ол сұрығы тұппытынан Зоя Васильевна Щелоковаға жетігер тиі бітім. Тоға дейдергіт Зоя Васильевна отчыларға ұжы олық үрақанны күвәлджан ороңға тәлліққа ғытар қиян тұрбат үйретір ұлларан онында жетір ғытар әті. Ол да болар меген үңіттаран ұлан бұл
Анастасия Петровна уверена, что воларм бегут на миг, где-то рынгеттеранылан, ыллатан истебите, оронга тэллэккэхэтэнэрэ. Онны тиемин долгуя-долгуя токайяқпыны, тугаря хатырбынан, хатавапынан ыллабытым. Онны истэмбаран кратык ытамнен ылбыта. Ол онна ытамнен ыламбаран эппите, туақараттын коластақын, перспективалақын, ханабын көтоқтын, ханам чепчаэта, ол гынан баран қайдақта білген бұ Орантон туран үйретер күйгім хуоқ, олығын бұрастығын дебіті. Зоя Васильевна Меха, үйретер күйгім хуоқ, олығын әйгін атын ұчуталға анықтара, он мен бәйім консерваторияға әтеғім, сұру күйтем ден. Зоя Васильевна Шолокова әтетінен мен Леонтина Эдуардовна Краснопольская қылағығар анаммытым. Ол күрдің отчалортан сеттерін бұ мен ұчуталым Анастасия Петровна мейгін әренен. Бу мин солбун соллуга мин апна аттатыга дин эренен туран бейтин учуталыра үтер болдади. Антон Уральская государственная консерватория бүтүн барам мин түнчө тогусуй сагыгым бир солдаха келем мин мында агаяк солгада болдар хим бир учуталбун кетте бир сена өлелен турар дахтын антук ол антон олус тен кен туттабын онда бейбин бу кинияка үрөмүппин кинияка да кастамын кини бар эддагана кини истер истен мин үйеретен тақаян, онна мигінче бұ жүйерігі үйтен тахарбыппын ден итағаян әренен мигін оғырдық бұ артыс олур тахарбытықтан олыс долгуян тұрамын үйеребін мақтайбын күн бүйінгі дылы бұ мигін ұрай қалантан олық көрі істе біле арылы арчылы арачылы үлдерден әрелі ақпын. Альбина Халына, отын етеблейін ағай Иван Прокопиевич әмей әтен ағарды Анастасия Петровна сынаға қайдақ құрды кәретін күріғі байын. Еттін, ән бұ сынаға мен бір кәрі үріғі жақтар болаған. Оттын, ұжуталғыттан мен ұллаған де? Кім білер, бұтымды ұл батағымды, оттын, хім бір бұ күн бүйінгі дұлы қарағы мен негер кені күталықты күн таян, Кубалы ұстан долғыян тақсан бұ оперны сынаға күйреге күрдік жырылатан ұллатағанда отты мұхана бар. Қая кейі сүреға ұлы оғай, қая кейі дұғата сымны оғай, қая кейі ханата чапчы оғай дейін. Оғырдік. Сәм анаттың дағатан Михаил Пүрович Алексеев дапсы бұ сүрі бүтін ағықпын бағарабын ұлыған арты сыынаға керен келер дейін. Тағастын, саптын, тұттан тұрардын, қамнанардын, публикаға түгірердін, сыынаттан тақсардын ала бәлее болар дейсаны бүн. Анастасия Петровна бұда сүрігі 90-дістығын тоғы тартпыдынан кейрен кәлігі. Мәлде кенінлік боларды, мен білеяқпын бағарамын қолы бұр. Артист әрі тұғынан құры кендік ақтыбаттар әкені ғынаға ұстан таққарын. Оны білең әңгі жерің нұар бұ, жон оғыттан түспәкке ақтан кәпсейлілер. Сөп олыс жүгей, оттын де түгінші 900 тоғын ағы сыллаққа бұ кәрағар сүгіруе долгуеген олыс жүгей Анастасия Лыткина тұғынан кенеге тақсы бұты. Бұ кенеге авторы Александра Семеновна Соловьева, әркөнді ақылықсыз, бияқа келен оларды дауаттатыз дұқсын тұйға. Александра Семеновна, әне пеккен бұ үтіу қатыстыва бірге түмілі біт керек ехететі. Әдер көліуіне жан білген кенені легенді күрді кестелер, отты мен ол легенді кейіні күтті, олықы көрісті біт, доғырдыс бұт жылуақ бұн дені пек. Деба ғалысты қаратық көпсен асыра. Түнчі тұғыс сағауын тұғыс сұллаққа әдене бес күнігер оқ бұл бұта. Ол кеніттен мен кетеға таң кеп үстім бар искусты әйгетіттен, қантан әші аймақтыра дұғы көғіләндер, ақты кенігетін тағар ақтыра де. Ағыс тұғыс сұлы бұға кетеған барамын үксамын бәйімді қомуян баға ханабынан. Оны бұратым, сен бұратым Луговцев Федор Юрович білен тағар бұт әті кенігені. Манна мен бұға түйімет еппін бағарабын, Александра Семеновна бәйен культура әйгеті кейлі ол бадаққын, олық атын техниске науға әйгетіттен әдер кейлі. Мәйім образованием дебі күлдіғдің бүйрақпынан биолог, химик бүйрақ тәқпін. Оны сағым тұқыры науға әйгетерілдәбі. Естесіні науға біт аға. Оны чөтөөрен олық деп Анастасия Петровна олық түгірі әкшті. Олық оғыр дәқпеттен Анастасия Петровна Ден, Екатерина Захарова, Анна Егорова, Марина Попова, Дарья Барашкова, Надежда Шепелева, бүтінде радиен істен ұлдық ұлақ бі кейбін.
он истивит рыхтар бунджабу курака кенники верне кире мараман. Ол фигурио жондар бун рахтан бото тыкты худук куттана толдан чуга хава болам. О болдам ди. Жонды хыджам бун жонды хырдак буна жогаларым билиндер биттер. Онда барамын ити хайдак бе себепин не барты хурип буту мына ах бакып болу. Онда хатылы бар бакын. Онда онен холобур де киникте билсем барангын де киник кихи буйна мегиттен баасты. Бияха кепсе. Кихи буйна мегисен хачуй. На хайлекке кихи ханар чуйын вагарар. Онда эдеддирин ха тохтур ите. Эйюр. Таландыры көрөн, таба көрөн, аны олох өрөтө харыкына да жанын тыллахаты. Ол аны хасе билбим мен. Отан жияу окурда барстой. Били улохан атты сырып болан жети болсунча кыхана жин көрөр истере бидесе. Асастырыңын. Аннук. Отан колобур байын кете чугастык билсистагы. Колобур кистеленген даны арен кепсиен сүйөп төмүт. Колобур комай бут түгенинин кепсе ачы деп бетер олох. Мен кимдин дөлөстү бедери жаһжат. Ох, атан хорогор токтачы, этечим яха болгана баран. Нааронду курутун диннах мен туук болбадак болдам ди. Чугас беленне болбадак бун терапия дозун көрдү кетмек жолго. Инне кетте бир себеп. Отуп бунда толерик бин деп келди. Онук ожан хим бир дистанциямен тутар болдам ди. Утуктур болдам ди. Онук жамыт атан Вот такие не соготах киеги, которые я хотел. Холбур биллиан тура биллер киега этергел билсер жона алтех жона элбахтар ота истин доктор аях кулайчер. Оннук соготах. Соготах эти. Ото соготах мин оно хайдар билдерит. Соготах киеги мин. Особенно тон кенеки сахаритан гана ба эдерегер бар атас тоорет бага булу. Он бирен чылагыр мен араа биз систем багылат. Вера Попова деген балталак, ол балта боллагына хунтар голор бут үлелеби дебит. Бу Игорь Егорович балта. Вот. Кени боллагына бу Анастасия Петровна өжибитигер келен ырылабыт. Оны ол өжибитин кенне боллагына саха серин бары мунуктардан билер билбе жана улахан сүрүячылар, салаячылар бары келе хатылдары бит көрсө. Оны боллагына Анастасия Петровна улак Мигин сынага турар мөсө менен өйдөтүннөр деген бәте киллер бәте бит. Ага. Аны боллагына бу Анастасия Петровнанын ха характерде кебит жаны бун. Аны боллагына келгени башыроп келен көрсө хатан улуг жетер тоң суян бу кийрен гыжбытын билен келен көрсө билсе хатабытын Анастасия Петровна улуг жетер киллер бәте. Оны биле киллербет дегенинен биле жон келбет болан калбыт болуктурун сөп. Аны Анастасия Николаевна Варламованы кете мен билсер этим. Оны боллагана кени мен алагарбын чурапчыбын истен баран эппите. Де таня бу мен рыхыт болбуп бар эхеги бир дойдулагын эжийин Анастасия Петровна лыткенен аха улахан ороллах дебите. Кини кини яхап о бен тақанылла дебит ағам Аллахан. Анастасия Варлама бұл айтар бұл. Мен қаян сыңдағы көн тақық бұны дейін. Олық оқық сағы кейі дейін. Оны бұл Анастасия Петровна бит. Ән қолығын реккес дебит. Ұрыларын іс сүрек кеттен келелер. Бұл ағам Аллаха дейін ұрығын кемеқі дағаны ұлық беріме. Бұр ән егін өрөннен тахарыға дейін. Оның бұл ханыбын мен Анастасия Петровна қас көрбіт кейтігер бәті тоқ сөбелер қықтағынан, жонталаның көрірінен. Оның түн Марина Попова, бе әжей Марина бұд, бұл Анастасия Петровна лыткенағын аға мақтанар. Кенел бәқтек ақтар, кепсире біт, бұл Анастасия Петровна меген бәтін ұшталығыр өреттері жібітеден. Бұл чағы Бо урон комиссия, Павел Бюре, бо вола на Анастасия Петровна, беги битесы нахчаха. Окурдук бычаганы Петя Петрович Лыткин, братыгар бо багалар гевет Лыткинге бега бытыгар. Педучилища кирерге, юрактах кеге бол ден белекте бичада. Дикерген религиюда бол оксия. Бо урон комисс. Эти урон комисс Павел Бюре.
Ко блин барба мано оттор бутум дигине. Барарете. Оно оголорум оньоннор тобрам спитте. Каттан мен контролур гот яне чона. Бу худдах аналлах. А. Чахы фирма. Оңоролор гор нагыра кананлар манна. Оны мен ыйтан турабын. Тога ыра канныла атын оны бу чахы высший класс так чахы ди. Суруксуд бетер чо билахтай тагай. А, суруксуд бетер билахтай. Эп онда ону тахана нэшчэ хэтчэс класскэ уэрэн нэхрэттагана агабы суру ерэнан бастон көшпю мэлэхтэ бэдэ дээр. Онан ите бэбэдэрэн хаш өддэк аймақтахан олар бұттар бэд, ылсан бэрсэн бары бирге олох тотухан. Хэн бирге тэрэ бэдтэртэн өште бир ортоку уал атыгэт лэгэн тэйдэ. Ол болана Петер Петрович лыткин бирге тэрэ бэд убая, ол куаракка отчоларгэ патенна атыгэт бэд. Бұл құрды кені іте алғарғы олорын сүйеғі сылғы етен ары күйағыра маңына керен мағығын аспыт. Онан бары дағаны тұқтақта жөндір. Отын іте куолас, іте талаған жа кімтен бірілі біте бұл кеханы кеті, түріктер кеті ер? Кімге бар? Де, іте куолағы кім білер? Кімтен бірілі біте түрік күті ер, оңдық көппіт көреге күзіпіт ден балтын астанын егерет. Кені күрі дағыттан ұлдыр ебіт, Настя. Күрі дағыттан. Кені осқолаға өріне әйден бұл қорақа кейдер. Ите әрі инені кейдерлер. Ол инені болана, біле Аллахығар де көреге кереттен, ұлыға кереттен ұлдыр ебіт. Оны біхеға Александра ден, біхе күдеға сәбәбіт, кенені Настя Оны тобы кенегеттен ақтаққа кене бұ Жекускаге үйеріне ғырыттағына Полина Константиновна Розинская лағы білейті көрендер өттіне ме? Марк Лажуковты. Осы ода чақчылық таланынағын олық оны тұта көрдіқтір әге. Оны көрі кене второш қолаға үйеріне ғыдден оны тұқыру жоққа жарықтанар әбет. Ол онтан білейті әндер, көрендер. Оны 16 hasta oğunu üretip bitirebilir. Bu talanı hüdüte bitti. Talanı veriyor. Onluk vallahi oldu. Sütte. Talanı. Sütte edde hep bitti. Onluk. Ona çakçı dağını kene hakalarga bastıkı edeti bitir. O birine rızet oldu. Onu tabi eder içet festivaliger bararger olak sahnen eder ki vallahi. Onu bu opera sürün rolların çiğe çiğe sahnenin bu ol Varşavat yeni bir emiyet olarak. Bu dörü hayda kurduğa proslушывание, конкурсно proslушывание. Onun olak bu ayılka bir bit belağı vallahi. Min hana var bulana bu Олимпиадаға спортсменні күтталларын күрді кеті. Андойду фестивалдер күтті, онына тен яқты. Аны бігі дейбі бұланы екі фестивалге күттір. Уду? Варшава күттір, бен бес ұллақын, онтан бен сетті ұллақын Москваға мен ұллан күттір. Анасия Петровна Лыткина тұс ұлағын тұғынан қарады кәпсетей қарады. Мен ұрыттан Саха жонна кені сүгірі айтшылары білеттерін, олысының ген бағыра бұлықтақтар, кені кәргеттерін. Отын Уавсайынан бігі дейбі түште кәрген таққа қадыуды. Олғанан баран кені, бігі аймақтары дағаны кені, бұл кәргеттерін күтірі қайда олар бұтын жүйді білбәппет. Оны кені бәйетін кемеді мәлі кәпсі хидді бат, қаня бат. Онтон бұл бастықы кәргені Супруненко Василий ген, жақшы де бұл композитор, пианист кеге, кенеттен балатша аға састақы. Онтон Надя ден күстақ, ол Надя құмы еғын білейін суық, олғанын барын кенеттен екі қо бар, олар күс, олар балар. Онтон екіз кәргені болдағына бұл Антипин Павел Петрович ден, бұл амма ләгететтен түріктәқі. Кені болдағына Саммингу ғынны күлелі хидді бұд, онтон бұл Жекускай қорат ғырсполкомын бірісі дәтілі. Онтон пиете ден мейін күтірі хасты ол. Ол болдағына олтан екі олығы бар, ол туынан кәпсектері манына сеттір балылар. Онтон же бігі шөйді білер бұл Башаров Владимир Матвеевич ден, әдебететтен 13 жыл балыс. Әме композитор, дирижер, кені білігім бар. Бұл біліңі интернет системетін нөңі біле біт, кені Екатеринбург орақ қолырыр. Бұл кеге білігін дирижерінен үлелер әте, олақ кәнді кетін білбәппін. Оғынан барам бұл Свердловская, Екатеринбургская государственная академическая театр дирижера. Он на кене Россия культуратын үтөлі дейтілі.
бүгүдө улухан звани. Бу Владимир Матвеевич тунан бе элбеге кафсиях бүтүн сөп окудук. Тынчы 970 70 1 жылларга чепарага хайнай такаллар эте. Олонны же бу ыхтары терьер битигер бу Владимир Матвеевич постоянно ба. Бу Владимир Матвеевич бу турар. Онда бу бе семья бүтүн көтөрүп түшүп катышка. Бу Владимир Матвеевич бе дядя болу же жана тыратып түрдөк же нүчага келеккей. Кепсетиңден бого сымнагыз бого онны эдибетинар насти же натырыты. Бе эдиби пола кини болу же ди. Онны же бу хайын кумар бого таккан че парага хайылан түрдөн теллегирите. Кини очологи бе телле комуя дени очолоканны билбеппи жону кини Чеккенен бүрүнөн баран тыга таккан же теллей келлерен же ыхарылан же постоянно бухаран атар экебейт. Жакчы улук иши хиттин интеллигентный тихи он экен подружкалан баран же бу чеппара бадыраанын устун магыгыңы ийин баран келечилер олондон аа чой пары болгондар дегендер деревине барыта кенелер билер кепсетер болаллар эти. Сеп-сеп. Вот эти эпипи курдык же Владимир Бочаров оттон Билилях композитор, кинооператор, биеха театр бүтүгер Морозкаген. Морозкаген. Бүгүнгө жери бара турар. Себеп. Отоманда мен билген турар жөн хагатын кайда тутуппакын. Эгерлер же бу Башаров же бу эгер кихе билген турар ана силы кино курду Билилях рыгытыгытта хорьон олорон баран онтон же устунан таккан бар бүтеген эгерлер. Хеп да ону буллагана бу Василий Босиков ахтыгын ахтакка Анастасия Петровна, бейте кирен көрдөө-көрдөө, министерство кирен көрдөө-көрдөө, де бу эдер таланнах композиторы үйрек кыгытын диен көрдөөн үйрек. Бәтті, де? Ол чақчы. Ага, вот, онынтын, онын олыс истинник наха жылақты олар бүйлі. Оннық, ә? Наха жылақты олар бүйлі. Сөйт. Жәрі, оттан, мен атты бар, Анастасия Петровна, уола пейте, соғытақ уола пейте, кені кергене, олы бетер, Киттере Екатерина Прокопьевна кранлары багысты. Мен булан хеттон алталлакка музыкальный училище берлек битим. Онна хеттон сетталлакка печар меттен кеп битин кенне печенне китте билсем баран. Музы хеттон тогысллакка келген такыбытым. Анастасия Петровна мен музыкальный училище бернер деп мен онны үлелгедете. Онны миген алак наха себилдирете хеп пече печенне нар токторете. Біле, мен күтті білсе бідім, білем барын олақ. Жетігер ұңыр-дыңыр боларды. Оның күнін жетігер жән білігіндерін, онтын ұзы керген тақан ұзы ұғыл болан, білген боланы бұй екі олаттарды ақпыт. Коля. Манна келін олар-олар. Эти Коля, оны юра. Колем кергені қатшы, оны Нарьяны дәнді қыры сенін ақпын. Оны юран лайлатнан. Лейла мы тут без класс квинда, он састар. Бьяна Анастасия Петровна, ну кто чё ебать колор бабут, кие будет на нашке, вернень, он на джитер лох асчит, на астырите, не, бары бирге, мостан ларамот, бары бирге, бирге лор дахпути, бары бирге, он на биремелях полана, холо бар гастролта нинкеляне, биремы бус полан эбхет, бару асастывит, ларан эрнде кепсетевит, она күсте бит три девица под окном дэ бэбэптин күсте күсте Анастасия Петровна Надя онна мен болынды оларын эрен оннык асастырбына дүбүн үшей байды онна нар выходной кеген воскресенье кеген нар лату он юрна жакая билирди все потом кергенин пеке колубур кайдак төхө атақ ачаламыды оғат еду. Атаманы бәу болдағы бұсы отақ Анастасия Петровна біле мамыта он жетті қолымыды дейбі демеха. Онтың бұл бұсы отақ қыз қалан-қалан ол болдана петіні Антипин Павел Петровичке келген таққан баран ол. Павел Петрович бәді екі оллағын ехін оллан ақпына ола бәйім апының бәйімін атыдар кеғы оқтен ұлыткен. Бәрі тұқтары маны кірдік жоқ еде қара. Анастасия Петровна, бигер деген қасты жетті? Кенде мамыты болғана 14-те оламы деп десе. Онтан болғана бары ғаджанар оларынан қалбыттыр. Анастасия Петровна ұбысы отан қалбыттыр. Олхен болғана ол Пететін, бәтін фамилиетінен ұлыткен.
Он агатанатын бербит. Он агатанатын. Үчей бәдік олар бұл бірбе. Себеттен хорох қотуттар қолы бір кейіктерге кытанақ болайтылар. Қайдан қатай әйяқа сығаны кейін? Ата сығаны жүй байды. Ола елі істін. Алғының бана, конечно, строго менедер байды. Онты ән білер бұл әнде бұл қайдақ өтті білер дейкерген келбеккен? Доллар өтімен. Үші бәдік олар бұл бұл, нар Анастасия Петровна қытты бейді олар бұл бұл. Беті олар, конечно, наға маңыдық еделдеве деген болын олар. Наға бірағында кеген сөбіл үреді. Семьятын ең қытты үшедік. Нар обещайдыр выходной ауайым ең қытты. Оларын оғытын қытты, куалетін қытты, оғылымы бұтын кәнінә. Куалетін қытты олар оқ болар. Табағыстары субота асырда кәлілерді баран қалыр. Менеме оғын қытты қалын қалдым. Олары затан барын ағуын екке ұлаққы. Осы еті юрабын беремін әдінерін. Онтан ұтсамын. Арықсы бұл? Аға, ұтын дәрейбіне атаққан қалбытым түңілігі. Түңілігі таққыға ден, мен бәйім түңілігін. Олығын түңілігі таққыға ден, күрдіға атабытым ана әтерді. Мен түңгарыцкой, ғоракы, өрескі түрөбітім. Оны дәрейбіне атығығын ұйықпын әйден. Оны мен тақтыр боланы түңілігі кәлі еден, мен түңілігі баран қалбытым. Оны барам, мұны құғын дейкі соғын бейім оғылам бұтым. Оты кейінлер білейін, оғылары тоға әрді бардылары олықты. Өлден де, олы бір күйі де оқу олады оқу. Бізі, енді көптен де әрі өте бейі? Мен атық бұны кейінлер олыққы ұлыққан бәлемінері оқ болады. Мамаларын заслуға тұғырна тұқтанлар, мамаларын бәлемеген нәр. Самастайетіліне дәрігін оқырды. Бұғылақ олығын. Надя құлы бұр мен білдір бінін. Бірді дөверіме тағы, бірді дөлеуі тағы нар. Маматын қыттанар бірге олырын. Беті оланы үлілер еті, қоппардыр еті. Өчіңнан әліктен сенірді ақты? Сенірді ақы. Васиден олақ, онына Вероника ең қыстақ. Васи білін ұғыру, ұғыру олар болықтақ. Вероника, манна қораққа бар болықтақ. Онда өчіңнен Анастасия Петровна алдың қолары бұтияқ күнлергер білсебетің дұ? Қайын білсебет ағым. Қайдары... Білдір бәдіқтар айын? Оқ, білдір біттерін ғырбыттар дағыны. Қайдарында бе әме қарадық ғырсып бұтсеп құрсы. Өлден қайдары наға қомаймын келбет ағым. Бүгін әтті оның қолы бір туақ тияғының... Қанесіне бейін қолы Кемсенерді бұл ұқын түсе, әне әбетір? Бұл ұғыларым үйті көлім. Үйірмі сікірі болады. Дитсаққа жерді көлім. Аға, папағам сұғырады деп. Оны оланы... Нар, Советский армия күнің күнігер нар, папа. Нар күрден тақар деме. Кім, неға кім барады папа болан ден. Біл ұғылар бары папалақтар. Оным сұғырар айта өлен. Бабушкала жүрдік жағыстар, нәлмеқа хүбелеріклер, қатияны дерген керген таққынады, оғылырғыр папынады жән. Онтын ол біліңе кергенім бәді бәйбін, бәйім түшеді біл бәкім, бәді меген көрін сөбілен, керген ала кәлбетігер толқы бәді түйен-түйен барамын сөбілемін, бәстәқі кәлін білген олары бұд. Оғылыр бұл баланы ана барын бір бетімін күтердім бола, кәлбетаға өлігін болан Оғыларым болана, қаныш қоланы бітіректер кәрділі, Лүткінден фамилияны ажыптыр. Лүткінден? Антон Латан барын паспор олалар кәрі бәдірі білектер кімден, фамилия олаларын дед. Антон Алексей бұл бұттыр дед, папаларын. Білін, екіз кәрген біттен білген олақ. Сиенерге қолы бір үрият еген оғы әйілі бәтті қолы бір үрият құрдық? О, екіз енерекен үрияттарым көйттер. Аллаға ұлылар. Ұлылар, үнкөлілер, олаға әбәлерін. Қатияқ құрдықтар де? Тояқтарын қаттылыр ден. Бағын алақ бұна. Әжіқай ұлылар олақ. Антон астынадың. Ата мен Анастасия Петровнаға сүгір ерім ден. Мен бірді дұлағы болабын. Бақсы жан үрдіға қалаға арттан чүгіз тұрар. Оны ата мен тоғын тірігіні дейірім де екеніне өпсайынан Мен түйеді кәнеке көліңе кейті болар бұндағаны, мен ұрыққыны меқасы ғарбына әбілейбін. Ұрыққыды артыстары дағаны, ұрыққыдағаны кенелері де көріпін әбілейбін.
ол курдук бигиттен бидерлах буттан тендик улахан кабаннак кынаттанан такыбыт Анастасия Петровнаны мен номок курдук стеритте истен барамын ха сохой бутум наха сок бутум иямде капсирете мун жондор да капсилерете онтан мекен ки студенттан барамын эме онтан битпекке кайда кара бу тохтон калбап эме опциянан бу ити кини хаган акимнеге кемнерге ти калабур Любовь Орлова ти калабур да ити америкаларга Мерли Монро, да? Антон Бихехага была она сахарьер Анастасия Лыткина Петровна была. Септим, мин хаддагары ондык билетибин. Кене кырджик этэллерин курдук. Сыганага киднеганда кырджик наха сырдан каалар, сыганы сырдан каалар. Ондоттон элбек бу актылартан эхиттэхпіне ақтақпына дағаны бастакы себеккені кене хабир биттер қолабырды. Очорго кем саланан эрейнен келере болду тиндик тыннак этергелеп отук себекке билинге курдук алдын дагы киоскка тидинде алган курдук бол батак ол саңана басты кекен сергер тобус толору себекке ол бутен наха үйөр бүтен туго кине хага акты актыгы бар ондон эжимарына актытын эмие мен истебитим же нар настада настадир би кине хуган наха кухаган ден нар соктур оныттан этерде оттан согуру барда барар боллак бутна настав нарю хаже көтөр бихи боллагына поеханын барты битчир консерге келебит не келлек бине же наставын инер урабын настага жете турамын же таханалар да таханалар сыллар да сыллар онтан яка хох не курдук оттан шутка курдук кесирете аха кини кини курдук этерде олгынан баран этерде же мен аны хайдан калбыппын Чат бар тыстарга билин да бар. Бу этендик да бар болун сеп жаныбын. Очолорго же муньякты хайлар олдор же тойттар жир. Аны бир комханам келерге тобустар балла чаттым жир. Же бу настачу ге даңна тугуда үчүп да бар же настада наста болар тегет же уруйда бытай халабыта болар тегет. Онтан биле же жарнагана хатар Москва бар гөр кемес пе көтүгөр этерге ала комоёбун ден онду мехага эппит тылымын хайдыбын ичиндик кылабыр. Ол эн эрдеп биттерти олар калбар Москвага биттерти олар эн быханы этеген ичиндик наха апаран этерти мехага. Аха ондон мен кинеха этерлерите кине поклонан хачы дилдерите. Аңарда кулисаттан боёгонан манда кайдар нахойогонан болбакка кайда японка курдук. Устан келем баран аңардас поколона чүгейте дентеллер. Оннык покорнайдык этергилы поколона дактына жонно туран келеллер эте дентеллер де. Онна онто мин этергил кыжык кырыгы байын кыжык мин көрөм мин наха кыжык харахпар доңорон көрөбүн этергил бидде хорогор түһэнди көрөтчүбүн. А онна этергил мин кини хабаханам ген бу Саңа ыры Михаил Кес мелодиятыгар онна Виктор Хон тылыгар алагар кыхаден ыры бер биттере. Ол антан сылтамын бу 2013 жылга мен бем сонлай концерт бутым аңар оңар бутым балайды өр бағай бу олан бараммын, алты хыл болан бараммын. Олны меха, ол араха, ол тема механ хакім үліс бүті. Онна кыжык кирести канада кини үйөтти канада ден сылла харуктак улахан кабанна консерн олтурдакпын ота бу татьянов начемнетте колабыр бу очларга кабулукта ондоттан биле ыгатутар таңастак саптак чен мен билин ханатак буна билиги анлыгы ки харак буна көрдөк буна саха жондор очларга на консервативный серий кениттен таңастапты көстеп этебите болу очларга кини үдү көрөп жер битке хыйтынан бастакы моданы бастакы гламур дек кахет саха керетин эталонун оңорбут кихи бүгүнөн болот деп билетим кинини. Антан бир түбөттө бар. Николай Алексеевич Габышев деп сайра. Очолордо уалактар болду. Это Александр Алексеевич Габышев, Николай Габышев суруячы, анара директор, артист. Онда да атын уалактар беттер. Төрөл уалактар, төрөл көй уалактар деп. Бидде ал консерин кенттен гример катер көтөн түшпүт. Ара көр биттер. Түйеселер олак, пляшка, хауру иті, күрімге хеддер, күрді хеддер епті. Қаттан ғанылыр тәрі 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 тәрі. Әй, олатты, кирин, кирин. Народ байы болла, дейді. Оны әйді көріне, кинген епті. Оны ті Николай Алексеевич Габышев бәйетіне кәпсәбіті епті. Бі оны көрбіп, оны жүгі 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 жүгі
Олох тохту тахчу хатта хав күн сагыр хайдап бахып. Шүрбет иттен эрэ таххан. Таххыл саа, пүгүрө вогото муш маанет тахид нахрут. Олох чашуанай чаран хырдык. Битта. Тынчы тоосыз бехан бесылдаққа бехеге бұ Анастасия Петровна Лыткина бұд. Сақы көрегей болан аңдай дұтағы үшшаттыр онын студенттер фестивалінергер қыттыр чейхіл бұды. Оныттан бұ бары бедерге күрдіқ омықтыр. Омықтыры қытта бехеге бұ бірдай дұлақ бұд. Аластан көпік көрегей бет. Анастасия Петровна Лыткина қатыс қыта бар. Бұд Варшаваға кене ұлды барарагар. Мәнің үшей сақылды таңнан бар бұды. Оны бұл бихиға чырыпчылығығар, олыңға хығар, чырыпчылығын оран тарбақтақтыр түмер айстудия салай ачыта. Валентина Димитриевна Пенегіна әхеге бұл алағардар күзгі таңағын сүргөксіден тегенгет, иннегдер ұқтан парадқа қамаргіп болар түхілі ағышой болу әтейден өйуген. Бихеге бұл алағар нәлеген оран тарбақтақ Евдокия Семеновна Сырыкумова. Болан же олох ботын ите Варшавага бар бут кацкатын дупаннан көрө-көрө бит каз бирди огуротун агага бут ити шөй сакылы таңган копиятын оңорон таарды бут. Биеге бу культура элбек функциялык культура дете тутулла турар. Быйыл булдана бу Анастасия Петровна 9 жылын көрсө ол культура ике тесте культура дедин түмүктөр олоро бут. Онна Нехилек жана хергете депутаттары бу Анастасия Петровна 9 жылынан аны сүргүтөмөт бу кини кинаатынан берерге ылынан турабыт. Анан оттан бу улуз жалтатыгар, онна улуз депутаттарыгар бу хөрөгө тиреден турабыт. Бу апрелинге ол сессия түмүгүнөн кинаата ылынына гана будин яхтык те үйетити түтүгер бу культуров кинене кине кине атын сүгүрүктер. Сүлүкрэ шербит бүгүн биһиги иш бирактан бериге. Саха ылбагай ырыгыта. Саха ырыгытын музыка тегер, искусство тегер, культура тегер. Сүнкен клааты каалар бут. Анастасия Петровна Лыткина тугунан истинне кихиратты кепсетти бит. Биһиги багарабыт кини бу ылан калыр бит ырыалара кини туһунан жөн үтүү өйдө биле мелжи сүппекке симелибекке ыччакка тиерге багарабыт онна биһиги сахалар маннык чулуган жанаак бутен кен туттасылдер битигер онна бүгүнгү биһиги кини яханабыт бери битин билден турар кини туһунан ырыанан демектеон болгомтоо дейин мактанабыт. Стей беелек муз бутодон курдуккун саган турар үмүттек сиппиди жежен болбуккун чорон курдук чочуанай чуаран курдук чугудар кай апарлык айкарактак алагарым кы чана какыяк жан катынчан эни чечири улатан лаглаяк тери тумсай ман катын болбукун чорон курдук чочунай чоран курдук чугудар кай апарлык айкаракка алагарым кышана эңинен өтөллөнү турум
серем